Kayak emaknya kali. Bang, laku. Welcome. Astagfirullahaladzim. Lu model apa ini? Ini pakaian zaman sekarang, bra. Bapak makan sama emak orang dulu, kagak ngerti sama yang begini-begini. Astagfirullahaladzim. Bapak mah orang dulu harus bakal ngerti. Oh, bahasa gue tuh mending bang kayak Lisa. Ini tunjukin. Nah, ini mah anak emak. Mak, mak, nah, mau jalan nih sama temen ayah, mak. Jalan mana, Tam? Mau duit, Tam? Ya ini mau minta duit, mak. Kalau ada bapak mah bakal dibeli. Eh, gua nggak mau bensin. Orang. Oh, kan dewek. Ini mah buat anak saya. Anak baik. Mak, terima kasih. Oke. Bapak mau nyari duit, Pak. Bapak makan tiap hari kerja macet di belakang. Ngapain gak lagi minta duit? Ngojek sono. Jangan ditiru, Tom, nih yang begini nih, jangan ditiru nih. Ngapain orang lagi tidur dibangunin? Ayo. Ini Bapak udah banget berapa? tadi bapak lu mah kayak rasain muda baik. Tapi mak, omelin kalau perlu mak. Gojek lu dari dulu. Orang udah sekali-kali jadi direktur. Oh. Sekali-kali sebagai bini. Sekarang bini di dapur, tunggu di kasur. Tuh, Capek saya bang jadi orang miskin mulu. tuh dengerin. Gue sih bukan takut sama bini. Bini gue lebih berani. Oh, bilang aja orang tenggorokannya gelong. Iya pasti. Ah, apa Tom? Kayaknya masih kurang mak. Kalau ada tambahin lagi mak. Jangan, jangan, jangan. Apaan? Kasih gua, Mak. Eh, Ma udah ngasih, Mbak. kasih, kasih. Ma, ma udah ngasih. Tinggal bawa. Lu nyari tuh, Tom. Hah? Nyari. Nyari mana kerja apa? Pak? Kerja. Duit. Kerja. Eh, Ya apa? lu udah betul. Di jasa orang goblok mau kerja apa? Bapak dari kecilnya ini orang di sekolahin kena memak. Sekarang aku kerja apa? Ijazah orang goblok. Ya, kita diam deh, Bang. Kalau anak udah potong gitu dia, Bang. Jangan kalah sama si Jaun. Jaun ini narik sampah. Oh. Bensin. Lu, Iya dong, Mas. Ini nyari sampah. lu lihat bang lu rambut Jepang. Narik sampah. Gengsi, Mbak, gengsi. Ah. Tahun berapa, Mbak? Lu Ini? nemuin bos, nah, nemuin Bu Yuli. Mau temuin Bu Yuli dong. Dapat kasih kerjaan, Bang. Kan dia punya Alfamart. Iya, siapa tahu jadi Kira-kira minimal kalau saya kerja sama dia. Mau Bu Yuli? Hah? Bu Yuli, terima nggak kalau saya kerja kira-kira sama Ibu? Oh. Kan ada yang teriak loh. Siapa sih yang teriak? Di belakang, Mbak. Eh, Bapak. Eh, siapa tahu Bapak RT Matekok loh. Oh, ya. Kalau dia kan yang punya wilayah, kalau dia pura-pura budek baik, kebangetan. RT. Kan keluar lagi. Eh, Tong. Ah, Tong, tawa we lu, jelek lu tawa lu. Eh, alhamdulillah. Makasih, RT. Masya Allah, makasih. Lah, mana lu? Orang sia-sia makan. Mulutnya manjur banget. Oh, lah iya, orang kata. Apa, Tom? Mau tanya, jalan tak. Lah, ambil dari kena mau. Sekarang gantian gua manggil. Ya, coba deh. Ayo. Mbak, ayo Mbak, Ayo, Mbak, ayo, ayo. Bang Basan. Jangan angkat aja, jangan angkat. Mbak, Mbak. Oh, ya, ayo orang geroinnya, Mbak. Manjur bocah mulutnya. Ya, orang kata. Gua tuh kenal aku bocah bocah ini ya. Abang, emang mulutnya ngantuk ya? Kopi belum ada di belakang. Ntar. Hah? Udah, gua bungkus dari RT Depok. Ini baru satu RT, Mbak. Oh, Oh, gua dapat tuh. Dengan Bang Napit, gini-gini kan udah nyetor. Allah. Oh, gua manggil lagi, saya lagi. Bang Aceng. Ya, ya. Apa? Jangan Bang Acing, Bang Acing lagi kere, arah. Nih, nih, Bapak lu. Nih, Apa? saya manggil lagi ya. Tadi gas sudah ada. Gas sudah ada, beras sudah ada, buat beli gesek sudah ada. Mak, Woi, minta yang banyakan, Mak. ayo dulu. Minta yang banyakan, Mak. Bang Miin. Minta yang Ini banyakan, kan Mak. kalau Mak, punya minta yang banyakan. bumbunya. Mana ya Bang Miin? Minta yang banyakan, Mak. Lupa, gua bini gua malu. Gua Apa, Bang Miin? Lah jadi aja ngarepin cuma dapat 40.000. Gas 23.000. Ah, beras 9.000. Dapat berapa garap? Udah makan garap tuh. Loh. Buat baba lo. Wah. Oh, takut gua. Sembarangan lu. Oh. Oh, tuh, biar nggak, dia mah butak tuh, biar nggak. Mulut kurang ampuh, mulut baba kurang ampuh. Kurang ampuh. Lu kurang ampuh gimana? Gua kagak manggilin juragan aja. Gua tetep aja masuk. Coba, Bang, saya lihat dulu orang-orangnya ya. Mana ya? Iya. Nih, datang nih abang ini nih. Nih. Weh, tuh. Mana bapak lu mah kurang magic. Allah. Aduh, malu. Udah, main, udah. Iya, emang abang. Udah. Nih, sekarang begini. Lu masak yang enak. Udah banyak, lu masak, lo. Ma, kalian jalan ya? Iya. Iya. Udah apa lagi toh? Sebentar lagi. Langsung lagi. Woi, Nah, boleh, Bang. Udah, balik, balik ke situ ya. Ayo. Oh, gua dapet. 3.000. Ujar. Duit baru. Udah, itu warna Kebangetan direndam. lamaan itu. Lamaan rendamnya. Duit 6. Oh, makanya lah. Isinya kebangetan banget ya. Nah, Bang, ayo jalan. Ayo udah dilepasin, udah kita ditambah mak. Lu emang lu. Ya, udah sekarang aku jalan dulu. Ayo senang-senang sama temen ayah. Lu jangan bikin malu gua lu. Awas lu ya. Kapan saya bikin malu? Bapak kan tahu. Kapan saya berak di jalanan? Lu kemarin Orang, lu malu. Udah benar dia berarti baik apa kayak kucing sama Gua anjing. dipanggil Pak RT. Mana anak kita? Bang, bang. Apa? Apa? Anaknya. Oh, jangan dong kalau bapak lu bakal ada lu nggak dulu. Ya, malu. Ya, hati-hati Bang. Gua bikin malu. Kenapa? Maafin Pak RT. Oh, anak lu mabok. Mabok gimana lu? Orang muntah di perempatan. Gua malu. Ya elah lagi apa Bang? Dia lagi nyari yang namanya si jati diri. Ya iya begitu boleh, tapi lihat dong usianya udah berapa sekarang. Bantu orang tua, kita kan susah. Ntar juga dia sadar dewek, Lu kan juga baik. sama, lu laguan lu begitu loh. Ye, sekarang mah Bang modern. Jangan kalah Gitu. siap sama artis. Jalan kaki lu paling terakhir kayak anjing. Lu mau beli mana? Tukang klotok kan lu pasti lu. Iya kan abang kemarin beliin. Nih, Bukan jangan marah-marah baik ah. Mas, lu tuh di sini. Kenapa ya? Gua mau lihat, gua takutnya si perang gua ditolong anak gua, lu diam sini. Gua lihat. Kenapa? Punya anak satu-satunya. Apa malu saya sama PRT, apalagi namanya Polsek. Tuh kan bener kan? Kenapa bapak lu? BPKB gua hilang. Motor lu baru lunas. Siapa? Mana bocah? Oh, bagus. Mana bocahnya? Ih, bagi nama ah. Jadi ini motor gua dah. Jadi dah. Punya anak atau akunya ntar PRT ngubungin, ntar Polsek. Capek saya Bang, Bang. Gua dari kaya dulu, dari kaya, dari punya mobil, ambil punya motor, jajan beda gua punya sepeda. Enak, udah sepeda mah mesranya sama ini. Lu mau kan gua genjotnya capek, lu mau kan lagi genjot. Iya. Gua yang genjot. Genjot juga kalau kata goyangannya mau enak Bang. Ya, kedua. Sekarang begini Mas, ya. Ini bocah kita harus diperhatiin, Iya, kita perhatiin aja. harus diperhatiin. Pokoknya lu sebagai emaknya, lu bimbing, gua mah kan biar katakan juga penghasilan gua, dalam gua mau pikirin lu pada, begitu. Iya Bang. Ya, Kita doain dulu Bang, biar anak iya, kita gua kita doain. Iya. Nih gua mau istirahat dulu, ya. Ntar lu masak, ya. Kangkung bayar. Ya, udah dapat tuh dari banyak tuh. Iya, gitu ya. Kita doain baik Bu Yuliana. Nih lu sampai dulu, Jojo kan harus begini lah. Gua saya gua ngomong begini nih. Ya, apa sih Bang? Pakai. Itu kartunya bukan siapa lu dari nomor lagi. Iya. Kayak buronan lu. Itu mati ya? Aduh, udah bukan, nggak sedih ntar malam. Udah, udah baik. Ayo, Kalau begitu, ayo kita Ya. pergi. Ayo. Ya, ya Allah.